Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн кӕддӕриддӕр вӕййы ӕхсызгон. Нӕ республикӕйы бирӕ ис ӕхсӕнадон архайджытӕ. Уыдон ӕппӕтварсонӕй ӕмӕ цӕстуарзонӕй архайынц, цӕмӕй нӕ бӕстӕ размӕ цӕуа, ӕндидза ӕмӕ суинаг рӕстӕджыты балӕууа иннӕ размӕдзыддӕр бӕстӕты ӕмрӕнхъ. Сӕ иу Плиты Инал абон махмӕ фӕуазӕг уыдзӕн студимӕ. Фӕкӕсы-иу мӕм хатт ӕмӕ хӕстонтӕ Рӕстаг тохӕй куы не рыздӕхынц, уӕд Нӕ сау зӕхмӕ нӕ ацӕуынц бынтондӕр. Цъӕх-цъӕхид арвы байсӕфы сӕ фӕд. Ныры онг уыдон уыцы рагзамантай тӕхынц ӕмӕ нӕм дзурынц арвӕй дард. Уӕдӕ цӕмӕн ӕрвон тыгъдадмӕ скастӕй нӕ зӕрдӕ свӕййы мадзура ӕнкъард. Тӕхынц, тӕхынц уӕлӕрвты уыдон мигъты. Тӕхынц фӕлладӕй хур дӕр къул кӕны. Зыны мӕм се хсӕн иу бынат афтидӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсы. Ӕрцӕудзӕн бон раст уариау сӕ цурты. Тӕхдзынӕн ӕз изӕрмилты хӕрдмӕ. Мӕ цардыл мӕт нӕ кӕндзынӕн ӕз мур дӕр. Сымахмӕ арвӕй маргъы хъӕр кӕнгӕ. Публицист, аив дзырды дӕсны, фыссӕг, поэт, тӕлмацгӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд хъуыддӕгты министрады информацион-аналитикон хайады сӕргълӕууӕг, паддзахадон архайӕг ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Плиты Инал нӕм абон фӕуазӕг студимӕ. Инал, алы боны гас нӕм цу. Бузныг. Уӕ бонтӕ хорз. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг мӕ фӕнды нӕ ныхас райдайын Инал телеуынынады куыстӕй. Хӕрзӕрыгон лӕппуйӕ ды ӕрбакъахдзӕф кодтай телеуынынады къӕсӕрӕй ӕмӕ нын дӕ мысинӕгтӕ куы раргом кӕнис. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй кӕд Хуссар Ирыстонмӕ телеуынынады мигӕнӕнтӕ, ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ифтонггӕрзтӕ ласт ӕрцыдысты 1986 азы, уӕддӕр Хуссар Ирыстон уыд раздӕры Гуырдзыстонӕй СССР-ы сконды ӕмӕ бар лӕвӕрд не рцыдис, цӕмӕй хӕвдон ӕвӕрд ӕрцӕуой ӕмӕ Хуссар Ирыстоны йӕхи телеуынынады скуса. Кӕд ӕмӕ йын бӕстыхай дӕр арӕзт уыдис, агъуыстытӕ дӕр ын хицӕн ӕрцыдысты, уӕддӕр. Ӕмӕ уый адӕмы дис кодтой, кӕд ифтонггӕрзтӕ ам сты, Уӕд телеуынынад йӕхӕдӕг цӕмӕн кусы. Фӕлӕ стӕй дарддӕр цы цаутӕ райхӕлдысты, уыдонмӕ гӕсгӕ бамбӕрстам, Гуырдзыстоны разамынад уӕддӕр Хуссар Ирыстоны райрӕзтыл нӕ хъуыды кодта, фӕлӕ йе скуынӕг кӕныныл. Ӕмӕ нӕуӕдз фыццӕгӕм азы расидтис хӕст. Нӕуӕдз фыццӕгӕм азы уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны раззагон сфӕлдыстадон ӕмӕ техникон интеллигенцийы тыхтӕй эфиры рацыдысты фыццаг телеалӕвӕрдтӕ. Дикторты текст кастысты Хуссар Ирыстоны зынгзӕрдӕ патриоттӕ, адӕмӕн уарзон диктортӕ Джиоты Суслан ӕмӕ Куымӕридтаты Донара. Фӕлӕ, хъыгагӕн, цӕйдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ацы райдиан дарддӕргонд не рцыдис. Цӕй тыххӕй, уый ӕз нӕ зонын. Фӕлӕ хӕуыцы цаутӕй адӕмы ныфс фӕзындис, уыцы цаутӕ равдыстой, принципон ӕгъдауӕй Хуссар Ирыстоны кӕй гӕнӕн ис саразын телеуынынад. Ӕмӕ 1992 азы уӕды ӕхсӕнадон архайӕг Цыхуырбаты Тимуры хъӕппӕрисӕй посты агъуыстӕй хаст ӕрцыдысты телеалӕвӕрдон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны хицауады агъуысты ӕвдӕм уӕладзыгыл антеннӕйӕ ӕндӕрӕй ӕмӕ ӕвдӕм декабры цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ фесты ӕмӕ чысыл ӕмгъуыдмӕ эфиры рацыдысты уӕды телеуынынад аразджытӕ ӕмӕ загътой ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй уыцы фӕндзӕм къаналмӕ кӕсой адӕм ӕстӕм декабры ӕмӕ сӕ телевизортӕ ма рахицӕн кӕной ӕндӕр каналтӕм. Ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады советы секретарь кӕм бады, уым та уыдис дикторты студи. Телеуынынады студийы уыдис ӕрмӕстдӕр иу комнат. Ӕмӕ дзы ифтонггӕрзтӕй та уыдис иу телевизор, дыууӕ видеомагнитофоны монтажӕн. Ӕмӕ куы иу баиу кодтой сӕ иунӕг телевизормӕ, куы та иннӕ. Ӕмӕ иу камерӕ иу штативимӕ. Студийы ма ноджы уыдысты Хъуылымбегты Роберт, Гаглойты Васили ӕмӕ Ӕлборты Владимир. Ӕмӕ афтӕмӕй фыццаг диктор хъуамӕ уыдаид ныртӕккӕйы Хуссар Ирыстоны мидӕггагон хъуыддӕгты министрады штабы хистӕр Кокойты Тарзан. Фӕлӕ зымӕг уыдис ӕмӕ дзы уазал бацыдис. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕдзырдтой мӕнмӕ ӕмӕ фыццаг дыууӕ лӕвӕрды бакастӕн. Цалынмӕ ӕдзух диктор агуырдтой, уӕдмӕ. Стӕй ӕртыккаг бон ӕрцыдысты ӕндӕр диктортӕ. Уӕдмӕ Кокойты Тарзан дӕр сдзӕбӕх ис ӕмӕ уыдис диктор, адӕмӕй бирӕ бауарзтой, хорз кӕсы иронау. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕстӕм декабры 1992 азы эфиры рацыдис фыццаг алӕвӕрд фыццаг телевизион алӕвӕрд Хуссар Ирыстоны ирон ӕвзагыл. Стыр бӕрӕгбон куыннӕ уыдаид уый нӕ хуссайрӕгтӕн? Ой, стыр бӕрӕгбон уыдис, иуылдӕр телеуынынады кой кодтой, адӕмӕн иуылдӕр сӕ зӕрдӕ радис. Ӕмӕ уыцы бонтӕ уыдысты уазал бонтӕ. Хуссар Ирыстоны мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ фӕцис тынг тугкалӕн ӕмӕ дӕрӕнгӕнӕн хӕст. Хуссар Ирыстоны ӕндидзынады процесс нырма нӕдӕр райдыдта. Цы ныпырх ис, уый афтӕ пырхӕй лӕууыдис. Иу дзырдӕй адӕмӕн сӕ сӕр сӕ кой уыд, фӕлӕ уӕддӕр телеуынынад эфиры. Ӕвцы бӕстыхай хъарм дӕр нӕ уыдис. Уазалы ныссалдыстӕм, баргъӕфстыстӕм. Ӕмӕ иннӕ кусджытӕ кӕд бушлатты уыдысты, уӕд уӕддӕр ӕз куыд диктор, афтӕ хъуамӕ уыдаин ӕрмӕстдӕр сорочкӕйы ӕмӕ галстукӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕй тынгдӕр баргъӕвстӕн. Ӕмӕ мӕ сӕрмагонд ӕз фылдӕр ууыл хъуыды кодтон, цӕмӕй кадры ма зыр-зыр кӕнон. Ахӕм уавӕрты ауагътам фыццаг эфиртӕ. Нӕ адӕмӕн ӕрхастам паддзахадон телеуынынадӕй раздӕр фӕзындис ӕвцы хӕдбар телеуынынад. Публицистикӕ. Ивгъуыд рӕстӕджыты Инал цӕмӕй гыццыл уацдарды мыхуыры рацыдаид, уый тыххӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуыд афыдӕбон кӕнын, цӕмӕй дзыллон информацион фӕрӕзты фӕрстыл газет уа, журнал уа, мыхуыры рацыдаид, ӕмӕ канд дӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма йыл газеткӕсджытӕ дӕр фӕцин кодтаиккой. Ныртӕккӕ интернет-бастдзинады фӕрцы тынг хуымӕтӕг у цы хъуыддаг афыстай ӕмӕ дын ӕппӕт фылдӕр ӕрдӕг сахатмӕ дӕ публицистикӕ, дӕ уацхъуыды уа, цы уа, бакастысты дын ӕй иуылдӕр. Ӕмӕ цӕмӕй райдыдта мӕнӕ дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ публицистикӕйы ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ бузныг кӕмӕн зӕгъис, уый тыххӕй? Ӕстӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд скъоладзауты галуаны конд ӕрцыдис ӕвзонг уацхӕсджыты кружок. Йӕ хистӕр уыдис Бабаты Викторы чызг Алла. Ӕмӕ нын уый амыдта публицистон жанртӕ, цытӕ вӕййынц, куыд хъӕуы фыссын очерк, куыд хъӕуы фыссын репортаж, интервью. Ӕмӕ-иу нӕхӕдӕг ацыдыстӕм ӕмӕ-иу нын хӕслӕвӕрдтӕ радта, зӕгъӕм, ацу ӕмӕ репортаж ныффысс мӕнӕ кӕцыдӕр заводы цехӕй, кӕнӕ ацу мӕ очерк ныффысс цавӕрдӕр адӕймагыл, йӕ царды хабӕртты тыххӕй йын зонӕнтӕ ӕрӕмбырд кӕ, йӕхӕдӕг ӕй ма базона, афтӕмӕй ӕй ныффысс. Кӕнӕ цыдӕр фарста систам ӕмӕ ацумӕ сараз журналистское расследование. Зӕгъӕм, мӕнӕ хевӕд скъоладзаутӕ ӕмӕ пионерты галуантӕй кружоктӕй сӕ иуы сывӕллӕттӕн хъӕдырмӕг нӕ уыдис, цӕмӕй сӕ куыст, цӕмӕй кружок йӕ куыст кӕной, тыххӕй сӕ хъуыди хъӕдырмӕг, ӕмӕ сын нӕ фаг кодта. Ӕмӕ ауагътам журналистон фӕдысгарӕн, цӕмӕй йӕ сбӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕн нӕ фаг кӕны хъӕдырмӕг пионертӕ ӕмӕ скъоладзауты галуаны кружокӕн. Ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кодтам. Ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ нын радта, цӕмӕй хуыздӕр фӕцайдагъ уӕм журналисты дӕсныйадыл. Стӕй Цхинвалмӕ ӕрцыдис зынгӕ нывгӕнӕг, Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ӕбойты Зауырбег. Ӕмӕ йын фембӕлд уыди скъоладзаутимӕ Пионерты галуаны. Ӕмӕ дзы уыцы фембӕлдӕй ныффыстон чысыл репортаж. Ӕмӕ Алла Викторовнайы зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ йӕ радта газет Хурзӕринмӕ. Хатыр, фысгӕ дыууӕ ӕвзагыл дӕр кодтат фысгӕ ӕви ӕрмӕстдӕр иронау ӕви уырыссагау? Комкоммӕ мын ӕй хъуамӕ зӕгъон, махмӕ кӕд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ алы бон дӕр цыдыстӕм, уӕддӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ алы бон нӕ цыдыстӕм. Ирон ӕвзаг ӕмӕ нын литературӕйы сахаттӕ уыдысты къаддӕр. Ӕмӕ раздӕр фыссын райдыдтон уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыстон уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмӕ мын ӕххуыс кодтой Алла Викторовнайы фыд, зынгӕ ирон журналист, фыссӕг, уый дӕр зынгзӕрдӕ патриот Бабаты Виктор. Ӕмӕ Ирыстоны сывӕллӕтты уарзондӕр фыссӕг Икъаты Владимир Антонович. Ӕмӕ-иу мын дзырдтой, цӕмӕй иронау фыссон. Фӕлӕ уынӕй раст зӕгъдзынӕн, иронау уыйас нӕ зыдтон, цӕмӕй уацтӕ фыссон. Ӕмӕ-иу сӕ уырыссагау фыстон. Стӕй райдыдтон ахуыр кӕнын, райдыдтон ахуыр кӕнын ӕмӕ сахуыр дӕн, сахуыр кодтон мӕ мадӕлон ӕвзаг. Нырма дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ йӕ кӕронмӕ сахуыр кодтон. Фӕлӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ адӕмон ахуырады программӕтӕ цӕхгӕр ивд ӕрцӕудзысты. Стыр куыст цӕуы уыцы фадыджы. Хуыцау бирӕ тыхтӕ радтӕд, чи архайы уыдоныл. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Битарты Зоя бирӕ программӕтӕ сарӕзта. Рухсаг уӕд Цыбырты Маринӕйы рӕстӕджы райдыдтой ӕвдзы билингвалон хъуыддӕгтыл кусын. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ рцӕудзӕнис рӕстӕг, цӕмӕй скъолайы чи ахуыр кӕны, мӕнӕ нӕуӕг фӕлтӕртӕ, цӕмӕй махӕй хуыздӕр зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Зӕгъӕд. Махӕн нӕ ахуыры рӕстӕг ахӕм дугмӕ ӕрцыдис, ӕмӕ нӕ бартӕ нӕ къухы нӕ уыдысты. Хуссар Ирыстон уыди Гуырдзыстоны къухы. Ӕмӕ сывӕллӕтты чингуытӕн дӕр сӕ дамгъӕтӕ уыдысты лыстӕг, сӕ гӕххӕтт бур, сӕ нывтӕ сау урс ӕнӕнывӕфтыд. Мӕ сӕ адӕймаг сывӕллон сӕ барвӕндонӕй йӕ къухмӕ исгӕ дӕр нӕ кодта. Уымӕ цӕсты нӕ ходыдтой. Нӕ ходыдтой, мӕ ерын сывӕллон цӕмӕй хорз ахуыр кӕнаид, хъуамӕ чиныг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, хъуамӕ дзы рӕсугъд нывтӕ уа, хъуамӕ дамгъӕтӕ дӕр стыртӕ уой. Уымӕ ма гыццыл сывӕллӕттӕн лыстӕг дамгъӕтӕм кӕсын зын у, гӕххӕтт дӕр хъуамӕ урс уа. Хъуамӕ чиныг алыварсырдыгонӕй дӕр сывӕллоны хъусдард йӕхимӕ лваса. Инал ӕмдзӕвгӕйы кой скодтай, ӕнӕуи дӕр ӕй зонын, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыс, фӕлӕ ма ды тӕлмац кӕныс зарджытӕ дӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ равзарыс поэтикон текст кӕнӕ зарӕг, цӕмӕй йӕ ратӕлмац кӕнай? Ӕз ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыссын. Раздӕр фыстон, фӕлӕ херын мӕнӕ дӕсмӕ ссӕдз азы дӕргъы ныффыстон ӕрмӕстдӕр иу ӕмдзӕвгӕ ирон ӕвзагыл балладӕ мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ мӕйы размӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмдзӕвгӕ ныффыссынӕй йӕ ратӕлмац кӕнын зындӕр у. Уый дӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын. Ӕмӕ афтӕ ма дзур, нӕ фыссыс. Уый дӕр ӕнцон нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕн сӕ фылдӕр сты тӕлмацтӕ. Цы принципмӕ гӕсгӕ сӕ тӕлмац кӕнын? Мӕ фыццаг тӕлмац уыдис Майский вальс, ома Маяк вальс, советон зарӕгкӕнынады шедевртӕй сӕ иу. 45 азы тӕвд уалдзӕг, куыд дӕм каст ӕнхъӕлмӕ Дунай. Бӕллиццаг сӕрибар ӕрхаста Европӕйы адӕмтӕн май. Ссӕрибар Венӕмӕ райгӕ, сӕ фӕзуӕттӕм адӕм цӕуынц. Нӕ хӕстон уырыссаг вальс мидбылты худгӕ ӕстфӕлтӕрд фӕндырыл цӕгъды. Зоны Вена, зонын цардтӕ мӕ Дунай. Зӕрдыл дарыс уыцы хъӕлдзӕг буц мӕй-мӕй. Ирвӕзт адӕмы зӕрдӕбын цины зӕй. Зоны зӕрдӕ уымӕн ферох кӕнӕн нӕй. Нӕвӕцӕм озйа байхъуыстон, уый размӕ дӕр-иу ӕм арӕх байхъуыстон, фӕлӕ нӕвӕцӕм азы сӕрды хъӕуты уыдтӕн ӕмӕ мӕ бафӕндыди хъӕдмӕ ацӕуын. Ӕмӕ мемӕ ахастон приемник. Ӕмӕ фӕндагыл бафӕлладтӕн ӕмӕ кӕрдӕгыл ӕрхуыссыдтӕн, приемник баиу кодтон ӕмӕ дзы зарыдис Евдокимов, дзы зарыдис Маяк вальс. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыдис. Сӕрдыгон бон. Мӕргътӕ зарынц. Фӕйнӕрдыги алцыдӕр цъӕх-цъӕхид кӕрдӕг. Ӕмӕ зары ахӕм хъӕбатыр зарӕг, зӕлы. Ӕмӕ мӕ бафӕндыдис, цӕмӕй иронау дӕр айзӕла. Зӕгъын, тӕхуды исчи йӕ куы ратӕлмац кӕнид. Кӕцӕй йӕ зыдтон, мӕхӕдӕг ӕй кӕй ратӕлмац кӕндзынӕн 10 азы фӕстӕ. Уыцы 10 азмӕ Хуссар Ирыстон бирӕ дудгӕбӕттӕ баййӕфта. Уыдис дзы иу ӕрбабырст, иннӕ ӕрбабырст, зӕххӕнкъуыстытӕ, донивылд. Афтӕмӕй рацыди 10 азы. Ӕмӕ йӕ 2000 азы райдыдтон цъусгай-цъусгай тӕлмац кӕнын. Афтӕ та-иу дзы дыууӕ-ӕртӕ рӕнхъы ратӕлмац кодтон мӕ та-иу ӕй цалдӕр мӕймӕ ныууагътон. Стӕй та-иу дзы дыууӕ-ӕртӕ рӕнхъы ратӕлмац кодтон мӕ та-иу мӕ цалдӕр мӕймӕ ферох ис. Ӕмӕ йӕ фӕдӕн 2001 азы. Ӕмӕ йӕ афтӕ ныууагътон, рух дӕр мӕ фӕцис. Афтӕмӕй ма ноджы рацыди 10 азы. Ӕмӕ 2010 азы Уӕрӕсейы Федерацийы сидт ӕрцыдис Стыр Уӕлахизы 65 азы бонмӕ саразӕм 65 хорз хъуыддаджы. Ӕмӕ алчидӕр хайад чи исы, уыцы сидты уыдон хъуамӕ сарӕзтаиккой цалдӕр хорз хъуыддаджы. Мӕ зӕгъын, ӕз дӕр иу хорз хъуыддаг саразон. Ӕмӕ ацы тӕлмӕцтӕ балӕвӕрдтон уӕды президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕгмӕ, ныртӕккӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрмӕ Зассеты Виссарионы чызг Жаннамӕ. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ӕмӕ уӕды президент Кокойты Эдуардӕн загъта, Даураты Эдуардмӕ бахатыдысты, музыкӕ фыссӕн студийӕн рахицӕн кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕмӕ ӕххӕст ӕрцыдысты фыццаг цыппар зарӕджы цикл «Великие песни Победы»-йӕ ирон ӕвзагыл фыццаг хатт ӕххӕст ӕрцыдысты. Стӕй фарастӕм май куы рхӕццӕ ис. Гъевӕд Даураты Эдуард дӕр ӕрцыди Хуссар Ирыстонмӕ. Театралон фӕзуаты ӕвдыст ӕрцыдис егъау концерт, ӕмӕ сӕ уым ӕнтыстджынтӕй сыххӕст кодта. Ӕмӕ ӕз дӕр уым уыдтӕн ӕмӕ чидӕр адӕмӕн загъта, уырыссаг ӕфсӕдтӕ дӕр дзы уыдысты се мкъӕйттимӕ, сӕ хъӕбултимӕ. Ӕмӕ нӕхиуӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ сын чидӕр автортӕ, дам, сӕ уыцы лӕппу ратӕлмац кодта. Мӕ мӕм цыдысты, мӕ мын бузныгтӕ дзырдтой нӕхиуӕттӕ, уырыссӕгтӕ. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ кӕй бахъардтой. Стӕй ма уый фӕстӕ ратӕлмац кодтон ноджы ӕхсӕз зарӕджы. Ну, бирӕ ратӕлмац кодтон, фӕлӕ ма дзы ноджы ӕхсӕз зарӕджы азарыдис Эдуард. Ӕмӕ сӕ ныффыста Цӕгат Ирыстоны музыкӕфыссӕн студийӕ. Студийы хистӕр та у Плиты Мурат, зынгӕ ирон композитор, музыкӕ, йӕ музыкалон архайӕг, патриот. Не мзӕххон. Хо, цалдӕр зарӕджы тыххӕй дзы ӕхца исгӕ дӕр нӕ ракодта, ахӕм патриот у, цӕмӕй фылдӕр зарджытӕ ирон ӕвзагыл зӕлой. Адӕм кӕй уарзынц, уыцы уырыссаг зарджытӕ, цӕмӕй ирон адӕм сӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр хъусой. Уый хъӕздыгдӕр кӕны ирон ӕвзагӕн йӕхи дӕр. Ӕмӕ мын мӕ тӕлмацты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны схорзӕхджын кодтой риуылдарӕн нысан нӕ уарзондӕр дамгъӕ Ӕ-йы хуызы сыгъдӕг сыгъзӕринӕй. Ирын мын иннӕ хӕдоныл ис хӕдзары. Ӕмӕ йӕ сӕрыстырӕй дарын стыр бузныг Цӕгат Ирыстоны корпораци Ӕ-йӕн ӕмӕ нациты хъуыддӕгты фӕдыл министрӕн йӕ къухфыстӕй парахат цӕуы ацы риуылдарӕн нысан. Мӕ мӕ сӕрмагондӕй фӕнды зӕгъын стыр бузныг ацы студийӕ уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ Даураты Эдуардӕн йӕхицӕн дӕр афтӕ курдиатджынӕй цӕ кӕй сыххӕст кодта, уымӕн ӕмӕ тӕлмац цыфӕнды хорз арызт ма уа, уӕддӕр ӕй ӕххӕстгӕнӕг йӕ риуы кӕцыдӕр хай куы нӕ бавӕра зарӕджы мидӕг, ӕмӕ йе нкъарӕнтӕ йӕ хъӕлӕсы уагы мидӕг куы нӕ равдиса, ӕмӕ бонӕн йӕ фӕстагмӕ зӕрдӕйӕ цы нӕ рацыдис, уый ӕндӕр зӕрдӕмӕ ницӕй тыххӕй нӕ бацӕудзӕнис, ӕмӕ йӕ арфӕйаг хъӕлӕс ноджы фӕрнӕй фӕдарӕд ӕмӕ бирӕ азты лӕггад кӕнӕд нӕ уарзон Ирыстонӕн. Болгари. Цы, чи ӕмӕ дӕ куыд сбаста ацы диссаджы бӕстӕимӕ? Фыццаджыдӕр банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ирон ӕмӕ болгараг ӕвзӕгты хсӕн ис бирӕ ӕмхуызон дзырдтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй бирӕтӕ сты ӕмхуызон иронау дӕр, уырыссагау дӕр ӕмӕ болгарагау дӕр. Кӕнӕ иронау дӕр, зӕронд уырыссаг ӕвзагыл дӕр ӕмӕ нырыккон болгараг ӕвзагыл дӕр. Ӕмӕ иннӕтӕ та сты ирон ӕмӕ болгараг ӕвзӕгты ӕмхуызӕттӕ сты, ӕмӕ уырыссагау та фӕзынди цындӕр дзырдтӕ уыцы ӕмбарынадтӕн. Зӕгъӕм, куы сисӕм дзырд «ӕз», уӕд уый уырыссагау уйа, зӕронд уырыссаг ӕвзагыл аз, мӕ нырыккон болгараг ӕвзагыл дӕр аз. Ӕмӕ куы сисӕм, зӕгъӕм, дзырд джуччаг. Дзуццаг нӕ, фӕлӕ джуччаг, къуыдайраг вариант. Уӕд ис болгараг ӕвзаджы ахӕм дзырд джуджи. Ӕмӕ дзуццаг цы нысан кӕны, уый нӕ дӕр зонӕм. Джудже та нысан кӕны карлик, ома гыццыл лӕг. Мӕ адӕймаг дзуццаг куы рбады, уӕд гыццыл не свӕййы. Ӕмӕ болгарагау та джудже у гыццыл лӕг, гыццыл адӕймаг. Дзудзе нӕ, фӕлӕ джудже. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ къуыдайраг ныхасы здӕхт у иуыл архаикондӕр. Ӕмӕ хус ӕмӕ алантӕ Болгарийӕ ис дзӕвгар ахуыргӕндтӕ, кӕцытӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ алантӕ активон хайад райстой болгараг адӕмы сывзӕрды, ома сӕ этногенезы. Ӕмӕ уый иу ӕмӕ иннӕрдыгӕй та иумиаг индоевропейаг ӕвзагон бынтӕ сӕхи ӕвдисынц ахӕм ӕмхуызондзинӕдты мидӕг. Зӕгъӕм, сисӕм мыд. Уырыссагау у мед. Болгараг ӕвзагыл ӕй фыссынц мед, дзурынц мыд. Ӕмӕ дзы ахӕм моменттӕ бирӕ ис. Ноджы ма историктӕ сбӕрӕг кодтой, рагон астӕуккаг ӕнусты Алайнаг паддзахадӕн ӕмӕ Болгараг паддзахадӕн кӕй уыдис бастдзинӕдтӕ, уыдис сын хӕстон цӕдис Алайнаг паддзах ӕмӕ Болгараг паддзахӕн. Болгараг паддзахмӕ чидӕр ӕрбабырста, ӕмӕ Алайнаг паддзахӕй ӕфсад ракуырдта, мӕн Алайнаг паддзах ӕфсад радта, ӕмӕ уыцы ӕфсадӕй фӕстӕмӕ куы здӕхт, уӕд бирӕтӕ баззадысты Болгарияйы зӕххыл мӕ уым ӕрцардысты, сболгартӕ сты. Уый мах зонӕм болгараг историйӕ. Болгараг историйы мидӕг ис алайнаг аланты тыххӕй дзӕвгар зонӕнтӕ. Фӕлӕ нын ницы ӕдзухон бастдзинӕдтӕ ис нӕ зонад, нӕ зонады архайджытимӕ. Ӕмӕ уыцы зонӕнтӕ ирон зонадӕй иппӕрд сты. Ӕз куыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Болгарийы хсӕн ӕмхӕларады ӕхсӕнады хистӕры хӕдивӕг фондз балцы сорганизаци кодтон Болгаримӕ. Ӕмӕ фыццаг хатт мӕхӕдӕг ацыдтӕн, стӕй та-иу нӕ ахуыргӕндты мемӕ акодтон, нӕ зынгӕ ахуыргӕндты, ахӕмты куыд профессор, биологон зонӕдты кандидат Кокойты Теймураз, историк, историон зонӕдты кандидат, доцент Гаглойты Роберт, филологон зонӕдты кандидат, доцент Цыхуырбаты Мира ӕмӕ ӕвзонг ахуыргонд, ӕвӕд уыдис Ростовы университеты аспирант Мамиты Бела. Уыдон сӕ цыппор дӕр раныхас кодтой Русе ӕмӕ Варнайы университетты дунеон зонадон конференциты. Дыууӕтӕ дӕр сты Европӕйы кадджын университеттӕ. Ӕмӕ нӕ хайадисджыты докладтӕ конференцийы фӕдыл цы чиныг цы ӕмбырдгонд иу рацӕуы, уырдӕм бацӕуынц конференцийы докладтӕ иуыл нӕ бацӕуынц уыдон традицитмӕ гӕсгӕ. Уым дзы ис редакцион коллеги, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы докладтӕ фӕцӕуынц, уымӕ равзарынц. Хо, иу университет дӕр нӕ бӕллы лӕмӕгъ доклад рауадзын йӕ ӕмбырдгонды. Уымӕн ма уӕд уый университеты кадӕн зиан у. Ӕмӕ мах хайадисджыты докладтӕ алкӕмӕн дӕр мыхуыр ӕрцыдысты уым Болгарийы зӕххыл, уымӕн ӕмӕ сӕ хорзыл банымадтой ӕмӕ нӕм кастысты тынг хорз цӕстӕй. Уый радзырдтон 2009 азы фӕстӕ цы хабӕрттӕ ӕрцыди сӕвдон тыххӕй. Мӕ 2009 азы онг та Хуссар Ирыстоны куы бацыдис Гуырдзыстонимӕ егъау хӕстон-политикон ныхмӕлӕуды, гъеуӕд та болгараг интеллигенцийы минӕвӕрттӕ уӕддӕр хӕцыдысты Хуссар Ирыстоны вварс. Ӕрцыдис мӕм фыстӕг болгараг антифашистон цӕдисӕй ӕмӕ сабырады болгараг национ советӕй, цӕмӕй сын информаци арвитон гуырдзиаг-ирон хъаугъайы тыххӕй. Ӕмӕ сын арвыстон информаци 20 фарсыл. Ӕмӕ мын ӕй бузныгтимӕ айстой, сахуыр ӕй кодтой. Ӕмӕ стӕй мын фехъусын кодтой, сӕхимӕ ӕмбырд уагъд ӕрцыдис, ӕмӕ сӕ хайадисджытӕ иуӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй бацӕттӕ кӕна Уӕрӕсейы Федерацийы позици ацы хъаугъайы фӕдыл. Иннӕ бацӕттӕ кодта, интернетӕй систа ӕрмӕджытӕ, иннӕ та бацӕттӕ кодта Гуырдзыстоны позици, йӕ тыххӕй информаци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Позицийы тыххӕй та фӕсидтысты мӕнмӕ. Ӕз уыдтӕн Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд хъуыддӕгты министрады информацион-аналитикон хайады сӕргълӕууӕг ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы гуырдзиаг-ирон хъаугъа ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл ӕмхӕццӕгонд ролон къамисы информацион-аналитикон хайады сӕргълӕууӕг дӕр. Уыдон ӕмбырд ауагътой ӕмӕ дзы хайадисджытӕ базонгӕ кодтой ӕртӕ фарсы позицитимӕ дӕр. Ӕмӕ стӕй ӕруынаффӕ кодтой мӕ иу хъӕлӕсӕй райстой ахӕм уынаффӕ, зӕгъгӕ, ацы фарсты раст у Хуссар Ирыстон. Ӕмӕ хъуамӕ мах хӕцӕм Хуссар Ирыстоны вварс. Ӕмӕ мӕм стӕй рырвыстой, иууылдӕр, дам, загътой, сымах стут раст, Ӕмӕ, дам, нын ӕхсызгон у, уырыс, дам, сымах ӕвварс кӕй хӕцы, уымӕн ӕмӕ, дам, уырыссӕгтӕ не фсымӕртӕ сты. Ӕмӕ, дам, мах хӕцдзыстӕм сымах ӕвварс. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Болгари Европӕйы ӕрмӕстдӕр иу бӕстӕ у. Мӕ уым та ис фӕндзай бӕстӕйы бӕрц. Фӕлӕ сразы ут, иу адӕймагӕн йӕ бон нӕу фӕндзай бӕстӕйыл аххӕссын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны фарстытӕ иу адӕймагмӕ не рхаудысты. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕ бӕстӕты дӕр цыдис цавӕрдӕр куыст. Афтӕмӕй мӕм фӕзындис уарзондзинад Болгаримӕ. Ӕмӕ йӕ куы федтон, цы хъарм цӕстӕй нӕм кӕсынц, уӕд сын сфӕнд кодтон се взаг дӕр сахуыр кӕнын. Ӕмӕ уал сын загътон, цӕмӕй мӕм уыдон болгарагау райдайой фыссын, уымӕн мӕ уӕдмӕ уырыссагау фыстой. Мӕ мын афтӕ ныффыстой, мӕнӕ, дам, уырыссагау рӕдыдтытимӕ фыссӕм мӕ, дам, бахатыр кӕнут. Мӕ сын ныффыстон, Зӕринӕ хатт мӕм ныффыссут болгараг ӕвзагыл. Мӕ, дам, ӕй бамбардзынӕ. Уымӕ, зӕгъын, бафӕлварӕм. Зӕгъын фӕнды мӕ, цӕмӕй болгараг ӕвзагыл дӕр мӕ бон уа. Мӕ мӕм райдыдтой, мӕ сӕ райдыдтон ӕмбарын, стӕй сӕм мӕхӕдӕг дӕр райдыдтон фыссын ӕмӕ стӕй Хуссар Ирыстоны уыдис ОБСЕ-йы минӕварад ӕмӕ дзы куыста иу болгараг. Мӕн отпускы цыди хӕдзармӕ, мӕ йын загътон, зӕгъын, рырвит мын хиахуыргӕнӕн чиныгмӕ. Ацыдис мӕ фӕстӕмӕ куы здӕхти, уӕд мын ӕрхаста мӕ, уырдыгӕй дӕр ахуыр кодтон. Мӕ устӕй Болгаримӕ куы ныццыдтӕн, ӕд-иу алкӕимӕ дӕр дзырдтон болгараг ӕвзагыл. Мӕныл дис кодтой, мӕ сын ӕхсызгон уыдис, ахӕм хорз адӕм сты. Инал, иттӕг хорз сахуыр кодтай болгайраг ӕвзаг ӕмӕ ӕз дырысӕй зонын, хорз кӕй кӕсыс ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр болгайраг ӕвзагыл. Ӕмӕ нын иу строфа дӕр куы бакӕсис. Мӕнӕ зӕгъӕм, болгараг поэт, коммунист Никола Вапцаров. Уый Болгарийы Стыр Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕджы куы уыдис монархо-фашистон режим, сӕ паддзах сӕм уыдис Борис Ӕртыккӕгӕм. Ӕмӕ Гитлеримӕ ӕмхӕларад кодта. Ӕмӕ Никола Вапцаров та уыди коммунист. Ӕмӕ йӕ ӕрцахстой ӕмӕ йӕ стӕрхон ын кодтой ӕмӕ йӕ уыцы боны фехстой. Ӕмӕ йӕ цы бон хъуамӕ фехстаиккой, уыцы бон дыууӕ сахатыл ӕмдзӕвгӕ радта конвоирмӕ. Ӕмӕ йӕ конвоирмӕ, конвоир йӕ бинонтӕм фӕхӕццӕ кодта. Ӕмӕ йӕ хсӕз сахатыл фехстой. Ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ та у ахӕм. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казват, е епична. Аз паднах, друг ще ми смени и толкоз, какво тук значи някаква си личност. Разстрел и след разстрела червей, това е толкоз просто и логично. Но в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото те обичахме. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тӕлмац кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, алчидӕр ӕй бамбӕрста. Ӕхсты размӕ, мӕлӕты размӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ вӕййы ӕмӕ тынг ӕнкъард рӕнхъытӕ кӕй сты, уый. Инал, ӕз ӕй тынг хорз зонын, дӕ мад Зоя Иваны чызг бирӕ рӕстӕджыты фӕкуыста скъолайы ахуыргӕнӕгӕй, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ амыдта бирӕ-бирӕ-бирӕ фӕлтӕртӕн. Ӕрцыдмӕ даргъуӕрӕх цу, ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст: Дӕ мад ахуыргӕнӕг куы нӕ уыдаид Инал, уӕддӕр мӕн абон цы Плиты Инал дӕ, уый суыдаис? Уый мӕнӕн мӕ бон зӕгъын нӕу, цы уыдаид. Мӕ мад куыста Къуайсайы скъолайы, стӕй Дзауы скъола-интернаты, стӕй Цхинвалы фарастӕм скъолайы. Ам мӕ фӕнды канд мӕ мады кой скӕнын нӕ, фӕлӕ уӕды дуджы ӕппӕт Хуссар Ирыстоны чидӕриддӕр ахуыргӕнӕг уыдисы, мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ахуыргӕнӕгӕй куыста, уымӕ мӕ уый куыст нӕу. Уый у удуӕлдай лӕггад. Куыст ма нӕу уымӕн дӕр, ӕмӕ Мызд нӕ истой фактон ӕгъдауӕй. Кӕд формально цыдӕр капеччытӕ истой, уӕддӕр уыцы хца ницӕй фаг кодта. Мӕнӕ ӕфсӕддон хӕстмӕ куыд ацӕуа, нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр алы бон цыдысты хӕстмӕ ӕнӕзонындзинады ныхмӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры сӕрыл тох кодтой, ӕмӕ хӕстон хӕсты быдыры куыд фӕцӕф вӕййы, афтӕ ныррынчынтӕ сты нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, ӕвцы уазал кълӕсты, ӕвцы сквознякты. Ӕмӕ хостӕ дӕр нӕ уыдис. Нӕ аптекӕты цы хостӕ уыдис, уыдон та уыдысты зынаргъ. Дарӕс дӕр нӕ уыдис, дзабыртӕ дӕр нӕ уыдис. Ахуыры аз та фылдӕрбӕрцӕй у азы уазал афоны. Ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ ахӕм стыр лӕггад бакодтой ӕмӕ сӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕмбӕлы иууыл бӕрзонддӕр хорзӕхтӕ. Ахуыргӕнӕджы ном ӕмӕ кад хъуамӕ бӕрзонд хӕсса не хсӕнад. Хъыгагӕн, ӕвӕд хӕуцы дудгӕбӕттӕй райдыдтой, мӕ мады нӕниздзинад дӕр цудын. Низтӕй стыхсты. Ӕвзонгӕй сыл йӕ хъуыдыйӕ не рдардта. Ӕмӕ стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рындӕвтой алцӕл дӕр. Ирын мӕ мад дӕр ӕмӕ йӕ фыд дӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Мӕ мад кастис Къуайсайы немыцаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Дзауы дӕр афтӕ, немыцаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Мӕ фарастӕм скъолайы та уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бауарзын мын кодта кӕсын. Ӕмӕ иу чиныг куы бакастӕн, уӕд мын ницы уӕлдай уыдис, фӕнды киномӕ бакӕс, фӕнды чиныг бакӕс. Ӕмӕ стӕй хӕст куы райдыдта, уӕд бирӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ куыст ныууагътой. Мӕ мад та уыдис коммунист. Мӕ мадӕн дӕр дзырдтой, цӕмӕй ныууадза йӕ куыст, уымӕн ӕмӕ фарастӕм скъола ис горӕты иу кӕроны, мах та цардыстӕм горӕты иннӕ кӕроны. Ӕхсӕнадон транспорт нӕ уыди, такситӕ дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ къахӕй хӕуцы миты скъуыдтӕ дзабырты цыдис горӕты иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уроктӕ ауадза. Ӕмӕ нӕ разы кодта, афтӕ сын дзырдта, ӕз, дам, дӕн коммунист, мӕ, дам, мӕ лӕггад Ирыстоны хӕрын хъӕуы. Ӕмӕ ма цалынмӕ йӕ бон уыдис, фондз азмӕ фӕкуыста ӕмӕ стӕй рацыди пенсийы. Кӕронмӕ фӕлӕггад кодта. Инал, тынг рӕстытӕ дзурыс ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ дӕр мемӕ сразы уыдзысты. Нӕуӕдзӕм азты ам ахуыргӕнджытӕ куы нӕ баззадаид ӕмӕ уыдон дӕр куы алыгъдаиккой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон ам Хуссар, Республикӕ Хуссар Ирыстон нӕ уаид, уымӕн ӕмӕ алчидӕр акодтаид йӕ сабиты, сывӕллӕтты ӕмӕ сын ӕз дӕр мӕн абон уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйраг фарст Инал, дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, хъуамӕ фидар кӕнӕм ӕмхӕларад ӕфсымӕрон адӕмимӕ. Хъуамӕ саразӕм нӕхицӕн дӕр хуыздӕр царды уавӕртӕ. Хуссар Ирыстоны ис хъӕздыг хъӕздыгдзинӕдтӕ зӕххы бын. Зарӕджы дӕр ӕй зарынц. Стыр хӕхты риуты. хӕзнатӕ ӕмбӕхст, нӕ сӕ пайда кӕнӕм. Нӕ иууыл стырдӕр хӕзна сты нӕ адӕм. Уыцы хӕзнайӕ дӕр нӕ пайда кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмы хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕн ис стыр ахуырад ӕндӕр горӕтты, стыр университетты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ стыр фӕлтӕрд, царды фӕлтӕрд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хӕзнайӕ дӕр хорз уаид ӕмӕ хуыздӕр куы пайда кӕниккам. Ныфс мӕ ис, иннӕ адӕмтӕм хорзӕй цы ис, уый кӕй райсдзыстӕм, ӕмӕ нӕхимӕ ӕвзӕрӕй цы ис, уый та ивгъуыды кӕй ныууадздзыстӕм. Хуыцау зӕгъӕд, Инал, дӕн та стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Дӕ рӕсугъд фӕндтӕ, дӕ бӕллицтӕ иууылдӕр дзӕбӕхӕй дӕ къухы бафтӕнт. Бузныг дын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Фӕцис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ахӕм хӕдзар, ахӕм бинонтӕ нӕ баззад, уыцы хӕст стыр арф фӕд кӕуыл нӕ ныууагъта. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ Ивгъуыдмӕ балцӕй. Йӕ хъуыдытӕ нын ӕргом кӕны историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. Хуссар Ирыстон нымад цыдис аграрон регионӕй, уый тыххӕй мӕм фылдӕр уыдис уавӕртӕ хъӕуон хӕдзарадӕн. Сӕдӕджырад ныма йӕ ппӕт тыхы нӕ бацыдис мӕ фылдӕр адӕм архайдтой колхозты мӕ совхозты. Арӕзт архайдтой фосдарды куыст, хойрагы куыст, куыд зӕгъинаг, хохы архайдтой фылдӕр, фылдӕр дардтой хъомтӕ, стуртӕ, лыстӕг къахфос, быдыры та кодтой хоры куыст. 1949 азы Хуссар Ирыстоны уыдис имины бӕрц бӕхтӕ, 200 бӕрц лыстӕг къахфос, 47 000 хъуччытӕ, галтӕ ӕмӕ къамбецтӕ ӕмӕ 8 000 та хуытӕ. Уый аз стыр куыст кодтой ӕмӕ баиу кӕнынмӕ саразой ног мыггаг, ног порода, афтӕ схуынгӕ чысайнаг порода, чысайнаг мыггаг фыстӕ. Куыд арӕзтой, тушитӕ ӕрластой цалдӕр сӕры фыстӕ, фыртӕ сӕ баиу кодтой Ленингоры сӕ фыстӕ ис Ӕвдонимӕ. Мӕджы сырӕзтис ног мыггаг, афтӕ схуынгӕ чысайнаг мыггаг, фысы мыггаг. Уый тынг хицӕн кодта хорзырдӕм. Цӕвиттонӕн, алкӕцы фысы дӕр уыди гӕнӕн райсын азы мидӕг 5 кило къуымбил. Уый стыр хорззонӕнтӕ уыдысты, хорздзынтӕ уыдысты, нӕй джафтӕ уыди 4 кило, 3 кило мӕрдӕг, нӕй фыстӕн, бынӕттон фыстӕн. Стӕй ма фыры уӕз дӕр уыдис, уый чысайнаг мыггагы фыры уӕз 80 килойы бӕрц, мӕ нӕй фысӕн та 60 килойы бӕрц. Уый стыр бӕрӕг зонӕнтӕ уыдысты уӕд. Уый ма ноджы мыггаг хорз кодтой стуртӕн дӕр, уырыстӕ ластой цалдӕр богъы, уыдон фӕрсы фӕивта мыггаг, уыдон уыдысты афтӕ схуынгӕ шведская порода ӕмӕ лебединская порода. Уыдон бирӕ бӕрцӕй фӕивтой Хуссар Ирыстоны фосы мыггаг хорзырдӕм. Фылдӕр дӕттой джиза дӕр, фылдӕр дӕттой ӕхсыр дӕр. 1949 азы Хуссар Ирыстоны педагогон институты къухдариуӕгад сарӕзта, радта хыгъд йӕ бакӕнгӕ куыстӕн, ома студентты ног райсты тыххӕй. Ӕссӕдз ног студенттӕ райстой 200 бӕрц, иумӕгӕй та ахуыр кодта 600 студенты институты, абоны университеты. Мах мы размӕ кой кодтам, уыдиджы уадиссаг бирӕ нӕ уыдис, афтӕгонд уӕлдӕр ахуыр кӕмӕн уыдис, уыдиджы мастер иу профессор, ис профессор дӕр уыди Тербашагӕ, йӕ мыггаг уыди Веллер, 32 адӕймаг та уыдис, афтӕ уӕлдӕр ахуыр кӕмӕ уыдис, уыдон доценттӕ, кандидаттӕ, хистӕр ахуыргӕнджытӕ. Уӕд фыццаг хатт рабӕрӕг кодтой, раргом кодтой националон хыгъд сасыстӕ националонмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджыты астӕу. Уыдиджы 28 ирӕттӕ, 21 гуырдзиӕгтӕ, 7 украинаг ӕмӕ уырыссагы, 6 жуттагы, иннӕтӕ уыдысты ӕндӕр нацитӕ, уыдон нымӕцы иуджы уыдис Польшӕйӕ. Зӕгъӕг хъӕуӕдмӕ кӕй нӕ фаг кодта бынӕттон кадртӕ ӕмӕ фылдӕр уыдысты Тбилис ӕмӕ Зӕджыхъӕуӕй. Уыдон фӕрсы биноныг кодта ахуырады процесс Хуссар Ирыстоны педагогон институты. 1949 азы Хуссар Ирыстоны автономон областы къухдариуӕггӕнӕг уыдис гуырдзиаг гимнази уыди мыггаг. Йӕ ног традици биноныг кодта ног традици ӕмӕ кӕсмӕ гӕсгӕ нӕм ӕрвыстой къухдариуӕггӕнджытӕ Калакӕй. Уый размӕ сӕ фылдӕр уыдысты ирӕттӕ, уыди уырыссаг дӕр. Стӕй ма уыди ахӕмтӕ, ирӕттӕ чи сгуырдзиаг ис, ахӕм сӕвиттон, мӕнӕ уыди Цховребашвили, кӕцы нымадта мах иу дӕр ирон, фӕлӕ цы тарыст, уыдон уыдысты иу дӕр Гуырдзыстоны хицауады пайдайӕн. Фӕлӕ гимназианджы артмӕ фӕнӕк нӕ уыдис, куы ссыди Тбилисӕй Калакӕй Цхинвалмӕ, загъта уым хицауады ӕмбырд уыдис, куы фӕндараст кодтой Тбилисы хицауад, къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ сын афтӕ загъта, мӕн ерын ссарын Ирыстонмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхджынӕн Гуырдзыстоны, уымӕ сгуырдзиаг кӕнджынӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Бирӕ бӕрцӕй схуыдта бантыстис, уый тыххӕй мӕ гимназийы рӕстӕджы скъолаты дӕр ракодтой гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Кӕд мӕ размӕ ӕртын ӕстӕм ӕртын ӕстӕм азы мӕ Цхуырбашвили кӕй ской кодтон, уый ракодта ирон графикӕ, гуырдзиаг графикӕ ӕмӕ ома ирон фыст уыдысты, фӕлӕ уыдысты гуырдзиаг дамгъӕтӕ. Уӕд гимназийы афтӕ сарӕзта, ӕмӕ скъолаты дӕр ахуыр кӕны гуырдзиаг ӕвзагыл. Иу азы мидӕг бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ бон не ссис иннӕ кълӕстӕм ахизын, уый тыххӕй ӕмӕ фӕлварӕнтӕ сӕ бон раттын не ссис, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ дӕттын хъуыди гуырдзиаг ӕвзагыл. Стӕй ӕртӕсӕдӕ ахуыргӕнӕджы бӕрц сӕ куыст фесӕфт, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ бон нӕ уыди гуырдзиаг ӕвзагыл предметтӕ уарзын. Уыдон бынатмӕ ӕркодтой Гуырдзыстонӕй гуырдзиаг зурӕг ахуыргӕнджыты ӕмӕ уыдон не скъолаты ӕрбиноныг кодтой, ӕрбынат кодтой мах ахуыргӕнджыты фӕрсы. Уый ссӕдзмӕ схорзӕхджын кодтой, куыд алы аз дӕр хорзӕхтӕй, паддзахадон хорзӕхтӕй, фӕллой куыстыты чи кодта, ахӕм хорздзинӕдтӕ кӕмӕн уыдис, ахӕм адӕмы. Мӕ бакӕсут хуызӕн пропорцийы гимназийы фӕрсы фӕзындис. Ленины орденӕй схорзӕхджын кодтой 12 гуырдзиагы мӕ дыууӕ ироны. Мӕ фӕллойады Сырх тырысайы орденӕй та схорзӕхджын кодтой 16 гуырдзиагы, мӕ ӕрмӕстдӕр иу ироны. Куыд зӕгъын хъӕуы, асхуыдтаг алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис, февзарын кодта гуырдзиӕгты мерӕттостӕ хъаугъа, бынтон фидӕны процесстӕ уыдысты мӕ фӕзындис ныхмӕвӕрд. Фӕлӕ ахӕм уыдис гимнази, мӕ йӕ разы сӕвӕрдтой сыхӕс ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй сараза Гуырдзыстон. Хуыцау фӕрсы уый хъуыддагӕй охы нӕ бафтыдис, мӕ бынтони куыд фӕндыди, афтӕ нӕ баззадис хъуыддаг, афтӕ нӕ рауади хъуыддаг. 1949 азы ӕрмӕст политикӕ нӕ уыдис, ӕрмӕст ӕвзагы проблемӕ нӕ уыдис, ӕрмӕст гуырдзиӕгты мирӕттӕ хъалгъа нӕ уыдис, фӕлӕ адӕм сардысты нӕ сардӕй дӕр рул проблемӕтӕй. Уый проблемӕтӕй сӕ уыдис доны хъуыддаг горӕты хӕдзӕрттӕн сӕмӕстой донийад, бадхъомы сӕ байдыдта кусын горӕты водопровод, ӕвсиас горӕты хицауад горӕтмӕ ӕрбауагъта 600 000 кубометр дон. Афтӕ ма дӕм истой ӕд рухс, мӕнӕ Сталины регесӕй, мӕнӕ Асан уыдис мӕ Леуахи былыл, Ирын маджы баззадис сӕ къантора, уыдиджы донмарӕн платина, маджы арӕзтой, турбина куыста, маджы уый фӕрсы фӕзындис рухс. Мӕ Чъехы ГЭС-ы фӕрсы дӕр уыдис рухс. Ирӕд ус 1949 азы иу киловатт аргъ уыдис дыууын дыууӕ капеччы. Ус азмӕ байдыдтой аразын Уанаты донхӕрӕг системӕ, ис донхъумӕ, ис доны фӕрсы хъумӕ донхӕрӕг кодтаиккой ӕввахс быдыртӕ ӕмӕ хуымтӕ. Тӕккӕ рӕстӕджы дӕр ма йӕ ныма ис уыцы донхӕрӕг системӕ, мӕнӕ ссӕуы Присы хъӕуыл. Зӕгъын ма хъӕуы, уый дӕр ма уый азмӕ сӕрды уагъд ссыдысты афтӕ схуынгӕ равдыстытӕ. Уыцы равдыстыты фосдарды равдыстытӕ, уыцы равдыстыты вдыстой, бӕрӕг кодтой бӕхтӕн иу хуыздӕр бӕхтӕ кӕм схъомыл кодтой, кӕс хӕдзарадты ӕвдон. Цӕвиттонӕн фыццаг бынат бацахста Мугуты сӕрӕг Гаглойты Елиозы бӕх, дыккаг бынат бацахста Ауневы сӕрӕг Роман Стигтурашвили, мӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Брытъаты сӕрӕг Сланты Баджеры бӕх. Афтӕмӕй архайдтой фосдарды кусджытӕ 1949 азы. Уый азы ма Хуссар Ирыстоны паддзахад бирӕ бакуыста ӕмӕ арӕзт ӕрцыдаиккой сӕудаджерон объекттӕ. Цӕвиттонӕн, нулы Мӕхъурнисы сарӕзтой ГЭС-тӕ, ног ГЭС ма сарӕзтой Икъоты хъӕуы Ленингоры районы, ӕмӕ фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны Цхинвалы нӕхимидӕг сарӕзтой асфальтаразӕн завод. Ӕй фӕрсы байдыдтой асфальт ӕмбӕрзын горӕты уынгтӕ. 1949 азы Хуссар Ирыстоны ӕппӕтхъомыстӕ куыста афтӕ лекцион бюро. Чи архайдта, уыдон архайдтой нӕмыздӕй куыстой, афтӕ фӕсидтысты институтӕй, зондон институтӕй, хицауадӕй адӕмы кӕдон уыдысты зӕрдӕрӕхст, мӕ адӕмы бӕлдысты, мӕ сын парахат кодтой информаци сысӕвы Хуссар Ирыстонӕй химидӕг, сынывӕстытӕй советон хицауадмӕ. Стӕй ма куыд зӕгъын хъӕуы, ӕз хабӕрттӕ цыдис, уыдон тыххӕй дӕр дзырдтой. Америкӕйы империализмы тыххӕй, Японийы милитаризмы тыххӕй ма афтӕ дарддӕр. Июлимӕджы куыста 8-мӕ лекторы, ӕмӕ уыдон бакуыстой, фембӕлдысты ӕвсиаз 82 000 адӕимӕ, ӕппӕт адӕмӕн бакастысты лекцитӕ. Куыд зӕгъын хъӕуы, алы фадыгӕй дӕр архайдтой, сӕмӕ парахат кодтой зонӕнтӕ, мӕ пӕт арӕхтӕ зыдтой хъӕуон хӕзрады тыххӕй. Иу афтӕ диссаджы афтӕ худӕг сауырсыдис, иу аз басысты лектортӕ Хъорнисмӕ салдарӕй, ӕртымбыл кодтой хъӕуы сӕрджыты, сӕ куыстытӕ сӕ раскъуыдтой, тӕккӕ тӕмӕн уыдысты куыстытӕ, сӕрдыгон куыстытӕ, нартхорӕн дыккаг тохна. Ма сӕ ӕртымбыл кодтой ӕмӕ сын амонынц ног агротехникон методтӕ, зӕгъгӕ, кӕд хъӕуы сажын, кӕд хъӕуы тохна кӕнын, кӕд хъӕуы дохӕрӕг кӕнын, стӕй сӕ кӕд хъӕуы тымбыл кӕнын. Куыд зӕгъын хъӕуы, бынӕттон уыдӕттӕ хуыздӕр зыдтой, тыххӕй ма практикон ӕгъдауӕй дысты, фӕлӕ адон та кӕндӕ чингуыты бафарстой ӕмӕ зӕнджы ныхасӕй зондамонӕнтӕ фӕзырдтой. Адӕм сӕрмӕ, сӕрмӕ сӕ фӕхъуыстой, фемзӕх сын кодтой, стӕй сӕ бынӕттон демаг сӕрак сӕ фӕхуыдта йӕхимӕ хӕдзармӕ. Ӕрвӕрдта сын фынг, хсӕвӕр бахордтой, стӕй сын загътой, ма мӕнӕ хӕзымӕ расӕтмӕ хсӕв уым арвитут. Уыдон лектортӕ афтӕ, ам, дам, тӕвдумӕ, дам, кӕдгӕнӕт, дам, ныттӕмӕ тъахтитӕ рахӕссут, тӕхджытӕ ӕмӕ, дам, уым бахсӕвиуат кӕнджыстӕм. Ма сын бынӕттон сӕрӕг афтӕ, нӕй гӕнӕн, уый тыххӕй мӕхсӕвы джинк ӕвда. Уыдон скастысты уӕларвмӕ, мӕймӕ, ӕрфӕны фӕдмӕ, мигъы мурджынӕй уыди загътой, ам къӕвдайы хуыз нӕй, мӕ куы нӕ фӕнды, афтӕ нӕм базмӕлӕг, бахызти, сынтӕджытӕ сын рахаста, фынӕй кодтой мӕ стиадон сӕхи мидӕг журынч, кӕцы свӕзау раздӕр дӕр дам нӕ хъуыди рбасын, асы талынг адӕм дам кӕсынч мӕ дам сӕм афтӕ загъта, афтӕ дам нын загъта, мӕ хъыбылтӕ дам хъыс-хъыс кӕнынч мӕ дам вӕчкӕ нӕмӕнг ӕхсӕв джинис къӕвда, йын дам ахъуыды кӕн. Адон дам сӕ хъӕуон хӕзоды хъӕуон куыстытӕ хъыбылты хъыс-хъысмӕ гӕсгӕ кӕд аразынч фӕдеримӕ дӕр дам нӕ хъуыдимӕ дам лекцитӕ бафарстаиккам. Афынӕй кодтой, рӕстӕг рацыдис, фыццаг кӕркосӕнты мигътӕ тымбыл сты, къӕвда ныккалдта, лӕсӕнтӕ фӕкодта, тар къӕвда, уыдон сабуны хуылыз нисты. Атымбыл кодтой сӕ гӕрзтӕ, абадтысты машинӕйы, мӕхсӕвыгон сӕ фӕндаг скодтой Цхинвалмӕ. Мӕ кӕрӕдзи азтӕ журынч, евӕзадам, адонӕн дам сӕ хъыбылтӕ махӕй фенгӕ дӕр, мӕ зонгӕ дӕр сты, адонӕн дам мах схъуамӕ бацамонӕм. Ахӕм хабӕрттӕ уыдис 1949 азы. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацыазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы ма мостӕй хызтут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.